Malawi, Malawi, Camera, Camera, Camera. Yes, comrades, good morning and how are you? Comrades, choyamba tithokoze zomwe Ras Chikomeni wapanga. He has shown that courage, komanso confidence that in life everything is possible. As a candidate for September elections, wayesesa ndithu kuonesa mmene ndalama angazipezere kuti akalipire fee ya presidential candidate. That's very good. A democracy is beautiful. Ngakhale anthu ena mwina akuzitenga ngati zibwana. But for me, knowing the guy now for a long time, the guy is doing a good job. Akupanga bwino kwambiri, akutionesa kuti dziko ili pena pake silili bwino. Ngati anthu ambirimbiri ma candidate akutuluka kunja kumapanga ngati zimene akupanga Ras Chikomeni, showing that something is wrong in the country. Kuziwa zinthu zolakwika mziko timaonera anthu ngati achina Ras Chikomeni wa zimene akupanga. They are opting to stand nawonso kuti ayese usogolo wa ziko. So usogolo wa ziko tikayika anthu omwe akuoneka ngati ozindikira, akalowa mboma kumalephera, zimakhala zopwetesa kwambiri. So Ras Chikomeni, try your luck. He's showing the people, he's showing the world that everything is possible in politics. And democracy imafunika choncho, people of different types, backgrounds, values, zimene zimafuna zimapanga choncho. Osamangodala kuti ayi, ndalama ndikaba mboma, ndikaba mboma ndalama ndikalipira fee ya uje ya presidential kumeki ayi. So for Ras Chikomeni, congratulations, keep it up. Comrades, ineyo generally nisaname boza, Malawi. Ineyo my worst enemy ni Chakwera, nisaname boza. Nangati kuli mdani wanga ku Malawi kuno pa nkhani ya ndale ndi Lazarus Chakwera. This man, ineyo ayi, ayi, nisaname boza. Olo mungandipange convince chotani, ineyo na President Lazarus Chakwera, kwa ineyo pamoyo wanga, mukangondiona ineyo kuti Samuel Wala ndi uyu, mungoziwa kuti amene ndi mdani wa Chakwera. Kulikonse kumene muli, the moment you see Samuel Wala, just know kuti uyu ndi mdani wa Chakwera, whether you like it or not. Munthu uyu ndiopsesa mtima kwambiri, president amene uyu Lazarus Chakwera. Ah, ah, ah. Ineyo ena munganene chotani, kapena kuti olo mutati mundithe chiteze, kapena mundiyike mdrum ndibwate, I will never support this man. And I've lost hope because this one is creator of hopelessness in Malawi. Chakwera nakwena zona sogola Chakwera, ine nde unandikwana. This man, ayi, olo ena mungapange chotani, koma na ineyo the hate for Chakwera as president, ayi, olo ena inu ndikamakuonani mukamati, "Hey, boma lomweli," mangondipyesa mtima. This man is a failure, munthu wokanikisisa amene yuyu, okanikisisa. And I don't know anthu amene amamusapota Chakwera amaonamo chani mwa Chakwera chomwe ife sili kuchiona. This man, I know, ndopyesa mtima Chakwera kwambiriso. And I don't know why munthu akubwera kumpoto kungokhala ku State Lodge, kumangoitana mafumu achipani, anthu omwe alibe ndi kuthekera kuti akhuza sintha zinthu mdziko muno. People who cannot advise him ndi amene amayenda nawo Chakwera. Anthu atulotulo choncho ndi amene amaitana Chakwera kumapangana azimpanga praise. How can a politician be praised by doing nothing? Anthu amene amamuchemera Chakwera, Chakwera is doing nothing. Kukamba nkhani ya misewu palibe, even misewu kupita ku Blantyre, Lilongwe to Blantyre, ma potholes everywhere. 5 years in office, Chakwera dzikoli walitengera kumbuyo kwambiri, kale walitenga kupita ku Stone Age. Mwina mulibe chitukuko, koma ndi msogoleri mmodzi yemwe kumalawi kuno wayenda kwambiri mayiko akunja. Anakhalapo msogoleri wa mayiko osauka, sana sitinapindule. Wapanga ma contract opanda pacha ambirimbiri, civil service yonse kungoyiphwasulaphwasula. Ineyo nazo na Malawi, I hate Chakwera. Na Chakwera ineyo ndeti nineyo na Chakwera, being a Malawian, calling this country my home, ineyo Chakwera ndi anandikwana akuluakulu, ndisaname boza. Alipena pake ndimakhala nthawi zina mwina tulo timatha kuti munthu amene amaganiza bwanji. You can imagine Malawians still opposition, the way we used to campaign for this man, Sakuziwa chimene timampangira campaign kuti akhale mtsogoleri ndi zimene amatiuza zija, zimene akulephera kupanga papa, migwirizano amapanga ija nanji pa imfa ya Chilima. Ndiye Amalawi, ine pamene pa imfa ya Chilima, Chakwera ndiye ah, ah, I don't wish him well wherever he is. Nakwacha ine ngati pali munthu amene amadana ndi president wa ku Malawi, ine mwina ndi number one. Munthu uyuyu, uyuyu, munthu uyu Anthu ophunzira onse samafuna kugwira nayo ntchito. Anthu onse ochenjera omwe akhoza kusintha zinthu mdziko muno, Chakwera samafuna. Amafuna vanthu ngati vopanda nzeru, ndivene amakhala nazo pafupi. You can see cabinet imene anapanga, yo first cabinet anapanga Chakwera ichi, the second one, mpaka panopa president uyuyu Chakwerayi samaziwa kuti kodi minister wa phindu ndi uti kapena minister wopanda phindu ndi uti. Amangoenda navo viserepwete vima cabinet ministers ivi. See, nothing is happening. The whole big cabinet doing nothing. Kubwera kwa Vitumbiko Mumba mwina ndi Peter Dimba ndimene tikuona ngati akuthamangathamanga, koma it's too late. Ndiyeni munthu amene iye, Amalawi anzanga, chimene mkuonamo chabwino mwaChakwera ndi chani chomwe ineyo ndikulephera kuchifuna kuchipeza? When I look at all departments aboma, nothing is working. Maboma, mabungwe, ma department aboma, ma district, no funding. Chilengedwe chikungoonongeka. Minister of forest, ku forest department nothing is happening. Ku fisheries anthu angopanga zinthu imene akufuna. Dziko li now it has become a lawless country. Kumangosakana basi, wandale atawine zisankho ndi ndani, kumangoponderezana. Ineyo naonera zona, Malawi, when you see Samuel Lwara anywhere, I'm the enemy wa Chakwera as president of the country. Not personally, koma ngati mtsogoleri wa dziko la Malawi, ineyo Chakwera, I hate him and I'll never support this man, and I'll even write in my diary, ananga azawerenge, kuti ngati kunali president yemwe anatipusisa kwambiri ku Malawi ndi Lazarus Chakwera from 2020 to 2025. This man, Kumene ali kwayena kuziwa kamapemphera alote ndithu kuti na ineyo Chakwera ndiye ayi. Olo munganene chotani, Malawi, uyu uyo ati aononga, wationongera ziko lathu amene iyi. Munthu uyuyu waononga ziko, Chakwera. Otinganene choti olo mtampangira demonstrate munthu sichimamva, samamva munthu ameneyi kuti kumve weniweni. Ali ndi mwayi chabe kuti constitution ya ziko timayipasa ulemu, constitution ya ziko. Otherwise ife tiye watokakhala maiko ena komwe kulibe anthu amanyengera bweza Chakwera watu sakupuma lero ayi. Shuwa munthu uyu ayi ayi. Ndi Amalawi ena kamukonamo chani kaya, Ah, boma amene mati boma ndi lomweli, mtsogoleri ndi yemwe, mkonamo chani mwaChakwera? Makamaka pena sa Malawi umazerezeka. Boma ilili timapanga ndifeyo tikamapita ku kampeni. Olo president akabwera kwa ifeyo kuzapanga kampeni kuti mundivotere ndilowe ndikhale president wa dziko lanu, Amalawi ambiri timaganiza kuti munthu akapanga zolongosoka mucha. Chakupereka voti kwa munthu kuti ndikuzipereka kwakukulu kwambiri. When you want to vote for someone, imakhala big sacrifice imene timapanga pamoyo wathu, and it depends kuti munthu amene tampasa mavoti ambirimbiri kuti awine chisankho, kena kukhala mu office kumangokhala phwi. Just like come here to the northern region, Chakwera akhala ku northern region more than 10 days today, akupanga cha? Angokhala ku State Lodge basi, kumangoitana mafumu, azimayi achipani, kumamwe. Just imagine, while akapita ku central region amakhala busy ku BIC, kuyenda apa ndi apo pa. Koma wabwera kumpoto kuno, kuno kulibe chitukuko. Sangayendere malo omwe kulibe chitukuko akaone kuti kodi tikamati misewu kulibe. Akanati aziyendera kumeneko. Anabwera kumpoto kuno ngati kuti wabwera ndi nzeru kuzakumanda anyamata. Anyamata ndawo leroli ali ma street authidwa tear gas, sakumfuna. Zinthu zakwera. Tinanenapo, ndinanenapo ine, kodi ana ang'ono amene Chakwera kuma nawo kumpoto kuno akuti ka youth SONA, ana ang'ono makolo awo akuti bwanji? Achoka kuSONA kuja, ana aja mwapasa ndalama, apita kunyumba kulibe chilichonse. Their parents have got nothing or had nothing to eat or to give the kids. So ineyo kunazona Malawi, ineyo ndakunena zona, ineyo I don't want this man, I don't like this man. And ena mkamena kuti aChakwera azayikhalanso pa ballot paper, kungoti mwina tizalakwisa kuchonga kwa kungofuna kuzangong'amba apo nkhope yake basi pa ballot paper, because otherwise this man is so irritating. Zinthu zabwino amaziona kuti apapa chifurika ndichi, iye akupanga the opposite. Even national address, akamayankhula kuti is addressing the nation, zimene amakamba zinthu zoti anthu mwina lero akamba chanzeru, for 5 years palibe national address imene anapanga iye uja kuti uone kuti akukamba zinthu zoti zikupereka hope kwa Malawi, ayi. So in the comrades, Malawians, I hate this president na President Chakwera ineyo, ah, ah. Even anthu amene akuyenda nawo, anthu amene akumamuyamikira kuti ayi ni msogolo wabwino, ndimakudani kwa basi. So manipasa maganizo oyipa kwambiri anthu ena, The whole president saziwa kuti anthu akapita ku sukulu akaphunzira amafuna atukule dziko lawo, ayike m'malo moyenerera. We've got a lot of learned people here, the elite people here in the north. Sangayitane ku State House kuti akhale pansi amve kuti tingapange bwanji. Basi, alipe. I don't know why he's such so proud. Chimene Chakwera amanyadira kukhala titi mtsogoleri wa dziko sindikuchiona. Kodi Amalawi anzanga, mkuona muchani mwa Chakwera makamaka chene chimapeza kuti kodi ndi mtsogoleri wa dziko pama pa atsogoleri onse kuyamba nthawi ya Bakili Muluzi? Uyuyu ndiye pakuli kuti kodi uyuyu makamaka anthu amene iye amayimirira kuti ndi mtsogoleri wa dziko ndatiwo, what type of people amene Chakwera panga represent and the state president? Sindikuonapo tine kuti apapa Chakwera kupanga represent wina wache molongosoka. Tonsefe were away from him. Madiru aboma, I don't know. Comrades, Malawians, this is what I can tell you and this is my position. This man Chakwera uyuyu uyuyu uyu president wathu uyu, the sixth president of the Republic of Malawi, aine amene ndiye ayi, olo munganene chotani, ndipo I will make sure this man should not win elections. Tiyikepo munthu wanzeru pa mpando apapa woziwa zinthu. Awawo atichedwesa 5 years doing nothing. Zonse zimene amapanga sitimawerenga kuti kawapanga chakuti, no impact. He has never shown us a good way of doing things, not even showing kuti apapa zinthu zikuyenda bwino. Even anthu amene akusankha kukhala ma parastatals athu awawa, kakusankha mafumu kachani, nothing really. They do nothing. We have got better people amene akuza machita head ma parastatals, koma kusankha anthu oti they know nothing, basi, just on appeasement treaty. Comrades, Malawians, this is painful. Amene dziko lili lanu ilili, chonde wake up. Teni munthu tidane naye koopsa munthu amene watisokoneza, eh? Anthu angosanduka anthu ongopemphapempha panopa. Ndalama, ma civil servants akumalanda tindalama tapang'ono, tindalama, pamene katundu daily akukwera. Comrades, Malawians, I'm very sorry, koma Chakwera kumene aliko ayena kuziwa kuti na ineyo, ineyo Samuel Wala, I hate this man to shit. Thank you, good morning. Malawi, Malawi, Camera, Camera, Camera.